Korin bung 2-na bung 7 chang 12. Sap ṭawnga thawn an lei kan ti a nih. Aw Zion, har la, har la, i hratnain bel rawh. Aw Jerusalem khawpui inṭhe, i silfen mawi tak chu bel rawh. Tuta chen chu sertan lo le mi pawr che chu i sunga an lut ta awm si naw a. Aw Jerusalem, pilvut i kai kha, inthin rawh, tho rawh, inṭhung rawh. Aw Zion naunu, sala um, i ri khuknahai kha sut rawh. Zion naunu, i ri khuknahai kha sut rawh. Isai 52-na. Lalpa chun, Hung ta u, ngaituo tlang ei tih. In suolhai chu sen inla rangin um ta sien la khawm, vur angin var an tih. Sen duk angin sen ta sien la khawm, beram hmul angin um a tih. Ti awi tak le thu awi taka in um chun, in rama thil ṭha ei fang in ta, sien la khawm in nuom naw a, in hel chun kawlhnamin fa zo a ti cheu, Lalpa bau chun a hril ta nih. Isai bung 1-na chang 18, 20. Gilead-a hin damdawi um naw am a nih? Zion naunu natna hi iengtizia sukdam lo am a na? Gilead-a hin damdawi um naw am a nih? Zion naunu natna hi iengtizia sukdam lo am a na? Jeremia bung 8-na. Zion naunu chu grep huona veng buk ang le, fanghma huona ṭu ang le, khawpui inhuol vel anga maksanin a um ta. Sipaihai Lalpa chun sukbo ang mala tlawm ti mi lo hla pek naw sien la chu, Sodom ang khan um ta ngei ta, Gomorra ang el khan um ta ngei ti. Insawp unla, insukfai ro, ka mit hmu phak nawa in thilthawhai a suolna chu siem ro. Suol thaw thaw hi tawp unla, thil ṭha thaw ro. Isai bung 1-na chang 8 le chang 16. Lalpan a thu tak ei ta dingin malsawm raw se. Ṭawngṭai ei tih. Lalpa mi lunginsiettu, i zawlnei Elisa, mipui lungawi inkara um, zui ding bik khawm nei loa an um laiin, maicham nanga thu na buotsaia Karmel tlang. Aw Pathien, kei i siehlaw ka na, hi maicham hi i thua ka thaw a nih ti mipuiin hre raw se, a ti kha. Lalpa, i dawnna chu van meina kang a, maichama mei lei chun Israel hnungtawn ta chu Jehova i Pathien tak a ni ta. Pasie le meithaihai chungchang rel lo. tiin a sak. An thawi, an thawi ringawt el, suol bansan lo inthawi Pathien a lawm. Chu chu Isai nang hi, an thu hi la. Isai chu hi na ka. Inkhawmpuihai khawm hi ka nghawk. Khawmpuia in infiel lai khawm hi ka nghawk. Tulai mi ti se, car-a in hung khawm hi ka hmu pei naw che ti. A mi hmu pei naw naw a, ieng am a na. In kut kha thisenin a sik ta, sawp fai la, ka hma hmu. A tawpna ta, hung ro, ngaituo thlang ei tih. In suolhai sen duk angin sen sien, vur angin var a tih. Thuawi tak le ti awi taka lung chun in ramahai, sorry, in rama thil ṭhahai a ti. Hai ti kher. Thil ṭha hi pakhat chau a na, Pathien mi pek a ti. In rama thil ṭhahai fang in ta. In nuom naw a, in hel chun, kawlnamin fak a ti che, Lalpa bau chu a hril ta si a. Tulai hi thu hin ka lungril a suk em em. Mizoram-a ni 26 a dawng, ni 10 chen kha rawngbawl tum. Mizoram-a unauhai chu ka ngaituo a, Aizawl-a mi in lo, in nei khawp man ta. Hmun lian awm kan va bawl nan. Session ka lut zan lem chun ka lungril a na be be. Kohran a ngir dawk naw chun hnam khawm a ngir thei naw. Saikot khuo bikin voia lawm ka ti khawm hi ka voi khat ngirna a nih. Kohran pumpuiin 1968-in ei kohranin harsatna tuok a, kohran ṭhena rapthlak a tlung lai khawm Saikot khuo hi Pathien Thlarau hmangin. Tuiṭhaphai a tam lem chun Saikot hi thlarau tienga bur thumna ei hmang cheu a nih. Midienhai to dingin Pathienin Gideon a ko lai. Grep sawrna khur bu ching la, nang mi hrat huoisen a nih. Gideon lo ṭawng ren ta u. An le kan puhai chu Pathienin a umpui a, Pathienin a ṭhuoi hlak an ti a. Vawisunin Israel iem kan ni ta, ti ka ti. Isai tuta zuk ti lo. Zion har la, har la, har la, har la. I ke tu bu thei ta. Tho rawh. En ro, ei ni ro, ei har thei lo. Tuta kan har la khawm pu, mi na thi ko de. Spiritual renewal, chu po chu ṭha de nem ve le. Crusade la lo. A ṭha de aw. Ei mi ngai har naw. Mi pakhat a zal pumin, ni tin bawl ni zing a tih. Tho lo a fak ti chu. Eini ruol khawm, tho lo a malsawmna dawng tum ei ni tih. Tulai chu thu ka hril zawng tangkawng ti a lang le. Ana lang le. Kei le kei ka. Kohran upa hung tho lo a lo le, an tho thei ta naw ni. Pastor hung le thei lo. Malsawmna ei dawng ti ro, a le zal pum in mi chawm ro. Ni tin bawng le sen thum mi pe ro. Local-a zan tin. Tui ro ma. Sakhi sa, savawm sa. Tho chak lo chu. Ka phing in bel a ta mi vun ro in dan ro. Ku chu tulaia ei kohran ni mu le le. Amen ti dan. Tho tum lo, zan puma sa lo cha tak tak dawng, zan puma hlim tum, zan puma rawngbawl tum. Chuleiin chu ei Bible, tho ro Pathien i ti. Tuta ei khawmpui khawm a naw le a ṭha e. Tho lo hai cha ṭha ti ron po naw a ti. Eini ruol ka ngai ka thil ka lu chu ko su. Ei Bible-in kel le beram a hril a. Beram chu Pathien nauhai, beram le tekhin ei na. Kelhai chu Pathien nau nawhai. Ana chu ei lai kohran ko, ei hang chawng tawk a, kel chawng a chawng ei ta mai. Hang in bere lo ta u, kel, kel ro ro ka hi ta. A ti ta lo. Chen ka ring thu in le, en ro ka, mi TB ka nei an ti. TB nei lo thu in ta ya. Chu ma le ki ma bo ro ka hol bol na ni le. Thu ko mu lo na. An ti ba. An ti lo. A ko le lo lo. Eni chen na. Nupuia in chang din tak an hril le. Chungpa chu tina. Tina bu Bible-in ziek dang le le. Ei Bible-in tina bu a ziek dang le. Ti ding a ziek. Chuleiin ka ngaituo chang e mi chu, ei kohran hrat nawna san a dang a ni. Zion, tho rawh, ti hi tuta chu. Tho lo chu Pathienin mal a sawm ta ngai. En ta unau Pathian kha. Ei hin thumna chu nau Pathian hi, hril ding a tam thum hau khawp el. A pa tieng beisei um ta naw, a nei po po la a fe. Iem iem a va thaw hril naw. A upa khan a hril pa pa a hril pek ka ti. A nei, i nei po po naw chu chu rai lai sa va suk a. A va suk, a va sei zo a ti chu. Ama hung va ṭhang a ma nei hril naw. A sangpa pawisa hmangna kha au ti a lo thaw. Ana chu, a tho hnu an lei, a pa kuoma khan a sem lo hle, amen. Nau Pathian hmang kan lo. A nei po po fak zo hnungin, chu rama chun ṭam a hung thla. Mi hausa pakhat a va bel a. A bel pa hung chu mi lunginsiet naw ta, chu iengkhawm a pek naw. Vawk be dingin a tir a lo a. Vawkhai thil fak le suk khawm a nuom a. Tukhawmin fak dingin pek. A lungrila ngaituo kha iem a na. E, ka pa ina khan aw, a siehlawhai bu fak seng lo nei an tam ve. Kei hi laka hin phing ṭamin ka thi ding a na. Chu ringawt chu thla thum ngaituo sien khawm a pa'n puon ṭha pe naw nih. A poimaw tak chu, tho ka ta, ka pa kuoma feng ka tih. Hallelujah. Ei kohran hi tho lo, tho pei lo, ei chung thang a ti lo. Pathien Thlarau ka ṭawngṭaina ka hmu. Ka la tho pei ding. Tho lo. Ṭhangte, kohran laia mi ṭium tak chu, ṭha inti ta pei ta lo hai. Elija hlan hmang a hei ti la. Elija haw hlan hmang sei deu deu thaw ṭhang ti deu deu chu. A tirin an hlan hmang a. Ni 40 le zan 40 hlan a. Jezebel a hang hei ti a. Juniper thingbul hnuoia a um a, a in a. Vantirko a zu fe a. Bei an hlum le, an hmin le, tui a chawi a. Elija, tho la, fa rawh. A tho a, fa a, ka lawm mi hung a ti naw, in lo. Mi hung thaw lai khawm lawmna chang a ni le. Tulai khawvel danglam thil hi kei. Pathien thu chang ni lo khawvel inher dan a mi ka study hlak a ni. En ra pang pang lo mi hi danglam ta. Kum 40 hnuoi tieng po chu mi an dem an dem ta. Mi dem hrat po chu kum 40 an ta chu ti. Kum 40 hnuoi, chei ba kum chang ba ma an ni. Khawvel hi. En pang pang lo a danglam ta. Elija a tho a. Kha po po a. Bei an hmin le, tui kha. A zuk dawn kha, a kirna dinga pek a na. Thlan a hmang chu. A tho chu tho a chu, a lam a thona ding ding naw lo. Thlan hmang naw. Horeb tlang. Puk sunga va bel. Kha khan thli a, khawvela natural calamity ei ti, khawvela tlung chun vangduoina ei ngai thil pathum a thleng. Lirhing, thlipui a hrang, mei a sawt, lungpui hai koi rem rum khawpin thlipui a hrang. Chu po po hang chun Elija chu suok a tum. A tawpa chun rawl dam deiin an hriek a. Elija hi ka dam ei mi thaw a. A hmai a tuoma a hung suok a. Lalpa hmaa chun Lalpa chu hmu ngam ta naw a ni chu. Ama le ama chu. Khang khawpa inthlahrung deua hung suok kha, a hung ṭawng dawk hlak chu, sipaihai Lalpa ta ding ṭhahnem ka ngai bek bek. I zawlneihai an that a, i maichamhai an cho chim a, kei chauin an mi hlan. A Bible-a ziek ma chen chu comment inla. Mi sawisak sak naw ro, kei chau ka dam ka ni, mi duot naw ro, ti hoi. Pathien. Elija, Baal hmaa ding ṭha ṭhuon ngai naw. Ka ta dingin a kepui khawm la fawk ngai naw. 7000 a hung thaw fe na, kir nawk. An kir nawk a Israel rama. Juniper thingbul hnuoia ṭawngṭaina hei ma ta. Lalpa, a hun e, ka puhai leiin ka ṭha bik chuong nawh. Ka hringna la rawh a ti ni ka ti. Ama chu Elija kha Lalpan kir rawh dang kir tir a. A thi le, a hringa vang ram a lawn a ni ka ti. Ei hmu ka ti ba. Chuleiin chu tuta tuma ei khawmpui. Unau ni ta ka. Pathien thu ṭha khawm naw khawm ei ni naw. Hla ṭha tak khawm ei ta. Ana chu tho tum loa ei fak an lei. Ei hang thei naw. Chuleiin a ka tlan. Tho ka ta ka pa kuoma fe ka ta. Pa vana mi chung le nang a mi hung ka suksuon a. I naupa lu thlak kan ta. A ngaituo chau a nih. A A va fe a. La ta kal lai a pa'n a hmu a, a lunginsiet bek bek a, a tlan a, a kuo a, fawp ngawi ngawi a. A ṭhut hnunga va fawp a ni naw, a hung kir hnunga fawp chau a nih. Pathien nau ni ta hai. Hril dawk lo le hril seng lo in nuna hi a um ka ring. Awle, a palina chu lu la ka ring chu. Ka mihai, ka hming chawia ka mihai chu. Chronicle palina, bung 7 chang 14. Hi Solomon kuoma Pathien voi hni an lamna. Temple an lam laia a voi hni lamna Pathienin a hril a nih Solomon. An suolhai inthawkin an kir a. Ka hming an ko a ni chun, vana inthawkin ngaithla ka ta. An ram sukdam ka tih, a ti hmasa. An suol ngaidam ka ta. Chun an ram sukdam ka tih. Ni dang le va hi thu hi ka lungrila Pathienin a mi hril ka ring. May ni 25 inthawk khan Hmarama Leisen Park-a chawm, Servon North, Servon South, Ravangphai ka zu sir a. Mi ṭawngṭai pektuhai chun chanchin lo hril ta. NPT din ti khan, NPT hlapui pakhat ei sak chu, tu chena hlapui chu. Mihai suola ei um ta, ei ti ni ka ti. Kha ei sak lai khan hung zing khawm ka hriet bek bek chu. He Mizoram-a khan hla sem, nikum khan Lawngtlai Convention speaker-in ka va ṭhang a, an hmung khawp a. Chu zoa khan hla rawngbawlna kan nei a, mi pakhatin a ina mi thupui deuin bu fak a mi ko a nih. Kan bu fak lai chun, kan khawm chun tuola hin, hieng tieng kut sawp a um a, ka va fe a, kut sawp ka tum chun, nunghak pakhat, Setan khawm ni lo, ieng nal deu nunghak pakhatin a hung hnai sur sur a. Pu Chungthang, Pu Chung, Pu Chungthang. Kan ching zong. Ma chun, e, Bawinu, tu mina, a ti a. Ani ma ta hi ta ki ding mana, ka ti a. Ani le, kun ka va um la ni. Lo i nei ni ka ti le. Thla khata 3000 an mi pek hlak a. Ka um tirin ka nu le ka pahai 20,000 an pek a. A dang chu nakie a pek ding an ti. Pu, i hung chu ka lawm a ti. Chu lai tak chun in nei pa ka hung ni. A tawk chak. Chu nunghak nu chu, e, man nei ta ka ni thaw ka ti chu. A mitthli a tla. Sawl ka ring bik ta. Keini chu tin ten kan chunga chu zo chu. Ani ruok chu bunin fak te chu. Mi Dawkan fak pangngai khawm ni lo chun, sawthing choka tieng an fak a. Karpula chun ka en hlak a, fak chu fak ṭha. Ieng leia ka hril am a na, chu chu. Ieng leia mi thie ṭha tuk tuk am a ni aw, ti ka zuk ngaituo chun. A umna chu hoi a ti naw ni ti chu. Chu zoa khu chu tuta Chronicle kan hung thei. Ka mihai. An inngaitlawm a. Kei mi ko a, an suolhai thupha an chawi ni chun, kawlkawdawng chen khawmin indarin lo ta hai sien khawm ko khawm naw ka ti. An umna ding ram ka ti a chun in umtir naw ka ti, a ti ni Chronicle khan. A hnuoi tieng ei zuk ti chun. Chu chu tulai NPT Farm Day khawm khan ka hril a. A lo reng a e. Ieng ti ta ka ti aw, ka ti. Ka le unauhai, vawisun. Hi taka Lalpan a mi hmutir chu dang ning ka hril naw. Tho ei ti ti hi. Aw Zion, hang la, hang la, tho ro. Tho ro, Zion, hang tho ro. I ringa khupna khawm la sut ro. Pilvut khawm la thing thla ro. Pathien thu a awi naw leiin kum iengzam iengzam ei hnam le ramin a tuor ve a. Ei sungin kum iengzam a tuor ve ta. Numbers bung 14 chang 18 chun. Israelhai Kanaan ram ei thla dinga fe an hung kir an hel hun chun, hieng ei vai hma zing a nih. Pahai suolna leiin, nauhai, nau nawk, nau nawk, nau nawk, nau nawk ti la suol ni chena phuba la ding ka nih, a ti. Iengkhawm Pathien mi hmangai sana. Khawvel danglam sien Pathien chun a mi hmangaina danglam naw a. A zangaina le lunginsietna khawm ei ta dingin a danglam naw, Lalpan pa nan raw se. Amiruokchu hla taka ei um hlak leiin Lalpan a mi ngaisak naw, ngai. Chuleiin chun unau taka vawisun hin a dang iengkhawm naw, Lalpa le ei mi pawt ta nawna chu ei a suolna lei a lo ni ti. Mimal suol khawm a ni thei, pa le nuhai suolna khawm a ni thei, annawleh hnam ṭhuoitu le kohran ṭhuoitu khawm a ni thei. Mosie nih khawm a ti a. Lalpa chu mi mawi tak zai nawna hai, ringlonahai, bawsienahai ngaidam la. Thiem loa ruota umhai suol tlem ngai lo. Pahai ringlona leia nauhai, nauhai nau nawk chen, suon thumna le suon lina chen khawma hrem hlak Pathien ka nih. Ieng ka ti Bible. Bible. The Bible says, Bible. Hi ka hre tawk pa chu. Kei khawm ka ṭi hlak a nih, unauhai. Annawleh tu Lalpan chu khan ka suolna ngaidam sien la. Annawleh nang ka suolna ngaidam sien la. I nauhai chu la hrem a ti. A chung tieng a la hrem a ti. Ni lo e, hrem lo e ni sien la. Ngaidam loa umhai ruok chu anni a chau a la naw a, sun li chenin a hrem ding a nih ti. Ei nauhai le ei tuhai le ei hmangai mi nu. Chanchin hi hril inla, khel khawm an ta lo a, ei hi, Hmarbiel a ka lo fe la ka lo rel tawk e. A mak e, an ni man lo. Chu hma chu May May ni 25 khan unau Kukihai la mi 100 bawr ṭhuoitu an inko khawm a, Bunglung a sawn thuhril dingin an inko a. A mak, Pathien thu hi a ngaituo an zir naw chu, eini inhmingna ringawt hin chu nawi bang bawn tho chu. Ka zuk hril a, ka ti thai bawk a, ka hril tawp hun a bung vung lim chu. Chu ka hmu ta khawp el a, kan inkhawm khawm chu. Zuk tawp el a la um naw. An ve hi mi thi dam mai si. Ei tawp din a thi mi dam mai. Ei hril po po chu. A hi, a hi, an tan lo si. Ama chu, a thi a ram lo. A tawpa chun kan hung hriet tak ta. Pathien hi zangaina si. A ni thum ni chun mi pakhat a mi ka pa. Ka nu ka pa le ka hung che ka ti. Ka kha chauin Lal Isu hung zui tang ka ti. Ti hung puong a ni chu. Iem a um si hi pai. A hlu a bui ti chu. Ka ko a ni. Pu hril tang ka ti. Nganza le ka ni kan thaw nasa ta lo a. Ka pa le ka nu khawmin ei fak hmuna dingin an tan mi thaw tir a nih. Ana chu tuta chu man thaw ding. Lal Isu chau zui tang ka ti ka ti. An ni Nganza le ka ni thaw ko ban phar lo ka ti chu. A phar naw pakhat khawm kei chau ka phar. I hre tu hre kei chau. Ka hung a, an ram hnuoi mi a lien tak pa. Ka thuhril a lo hre ni ding a na, hung phone a. Hung ro, in hung ngei ka ta ka ring, ka ring pek. Isu hmangaina kha hril la khawm. An thil buoipui kha an nuna chawk buoi ka chu. May tarik 15 chu kan ziek thla ro. Reverend Chungthang hi a nih. Naga ral in ṭhe mek mekin Kani le Nganza hin in hnam, in ram a la fak siet ding a nih. Chungthang la ti ti zing ro. Kei chu hung ta naw ka ti ram a. Ka thi hung khawm ka kha, in hri zing ti ka ti. A tawp ni chun Pathienin Lota hai sung khawm pali kei ta bangin mi pasari vel chu Lal Isu ka nei ta lem kei chu. Hieng thil an um ta naw ni ti pasari an ni em a, Lalpan pan. En ta u tu ki. An ram suksetu ni fai lo. Salbung kan inkhawm a. Thangching tlanga sawn kohran chawl ni tu kan khawm khawm an um ta. Lo an rek a, tu nuhmei tu pasal khawm hre thei naw ti lo. An bawl thawna dinga ka hril a nih. An ram hung ni pa chang ni ko a. Ni khat ni khat a mi phone a. Hausa. 11 kan man ta. Tuhin pahni man ding kan la lo. A ram sunga kar ni le nganza thaw thaw tiin an hmang. Sen khawsaka, Hansi nei ti hu ti laia, kohran burinna, sawrkar ti khawm burinna, Hansi hla pawl ti dan an thang chu. Vawisun khawm in ni chau an ta. Kan dona le leiset hai, nganza le kanieng thaw an indar khawm a ni. Chu chu thu a nih. Tam takin pawisa ei zawng a. Awlsam deu deuin tangka chu an ngei a. En ro tuhin. Zilon ram an ti saw. An chingna hmun a na. An nauhai an fak ta na. Lekha an chuk pei an ta ni. Hnam ei ti khawmin Pathien thaw zo a thaw a chu. Hnam, Suria hnam, Moab hai, ei ti hai kha hnam ropui, ei ni le ropui, Babulon, Hit mi hai, Midian mi hai, ei ta ma rak ta, vawisun kan hmu ta le. Ei dinga Israel a la um. Babulon la dung panga kan chunga ni kan ṭap. Zion kan ngaituoin. Phara mai kan ṭing ta ngai kan vang a. Aw Jerusalem, ka theinghil che chun, ka lei ka dang a kawm raw se tia, Pathien an ngai ngawi ngawi leiin, Babulon sala an intangna kha ṭhuoi suok a, kum 70. Vawisun chen khawm Israel-in a ram a la hmu ni khawm ti ni. Anni hun laia an hnam chanpui Babulon sawrkar sala mantuhai khawm an um ta le. Ieng dinga Israel-in Mosie ṭawng hmang khan la hmang zing, Pathien hnam khan an na. Pathien thangruoiin suk dan hang hmasawn rak ei tum. Aw, unau le khai. In bawltu khawm Lalpan a bawl naw chun a bawltu an ring thlun. Khawpui vengtu khawm Lalpan a veng naw chun a vengtu cha. A hla thaw ni. Zingkarin hma takin in thaw a. Sinin ra kun fa khawm e thaw ni. A ti ka ti sa. Chuleiin tuta chun ka ngaituo. Unauhai, vawizana Saitual Centre-a chauha thuhril a ka ngai. Ei ram pumpui kohran le, ei hnam pumpui hre dingin thu Lalpan mi po po na kohran u sila ti ka nuom leia ka hril a nih. Chuleiin chu Lalpa kuom tieng kir. In lampuihai chu sukngun ro. Lusei ṭawng, i kawng zawh lai a sukngun ro. Lam ṭium boralna a ni naw. Ti kha ni lai kha. Kei na ka um en. Mesuong ka pei khawp el. Pasal mesuong chu ṭha na. Ṭhahnem ngaia ka thaw rak a buoina chu siem khawp el. Kan nu nu hi chu le. Mary hung inmel chun bufai a thlak sa pei a. Pressure cooker a sip a, sip a, sip. Inphum thei ta lo. Kei khan sa kan sung pui. Thingtlang a, ni deu a sunga, fa khawp char a zam hau ding ka ti. Zingkar a tho ding a lo zam sak. Pressure cooker inphum thei lo, kan suk an chu sip ta lo chu. A bu kha zuk lo thla a zuk sung lo ding kha. Kan lung a sen an ta chu. Pressure cooker umzie hi a ngaituona an ti. Tam ding tlang um a, a lien khawp el chu ti. A ti nang hi ka ti. Kan nu, kan nu te ta khawp el hi na hi. He, he, bei lo la fe lo ma. Kuchina, kuchina ka hung naw le. Kha chu ka hung nui ta ni. A bu a kan lo ta ba. A min naw nge, nge chu maw pui. Ama ka to, to ko na chunga. A zan, a zan a zuk ei lo, ta ni ma cha program mu zuk su la. Ne ka sawm na. Ei le ding chu, ei suksuol an ta ei ti tawk tawk lo. Ei suksuol chu, tuma ei nei lo, kan suol lo chu. Kei ka la zuk tawk. Suol em em hi ni na ka um le maw, i me ding ka suol a kei ti le. Me ding ka, ka me ding ka, i me ding. Me ka sawm na bu ka. Ka zuk en a, ka min ṭha si. Kan zak ta lo a. Ka nang chu a ka nau a chu, ka mi pa. I chi ri chi la, a min ṭha pa. E kan, to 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 sa lo. Ani me ka ta thaw naw ka ti. Chu a ka hmu dawk chi. Suksuolna nei lo ni le. Isu zuitu lai Peter-in a suksuol hun ta. A kal le a kawl a sat thlak. A kal a le voi thum an phat. A kal le a man a maksan. Isu zul la le saruok an le tui an chawm lu. A hung suok. Thaw ka thlak chu a. Ana chu Pentecost ni a thlarau tak tak malsawmna dawng a. Speaker ding chun Peter naw chu kan hran chu naw kan lo. Ei suksuol ka ṭha ka ti ngai naw. Suksuol inla khawm. Kir nawk vat inla, chu Lalpa lawm chu. Chuleiin chun unau dittakhai, tho ro, tho ro, ṭhung ro. I linga khut na ka pei ta. I ke a pei ku thi. O Zion a ku khan ta. Unau dittakhai, insunga khawm ni sien la. Ei hin lai e. Ei suksuol ei ti ai thil ropui ta lo mel naw khi. Na ke ka ṭan na ka hril khan. Ei le le, lem ta khawm suksuol ta ka hril. Chuleiin chun eini khawm vawizan a inthawk hin. Tho ei ti ve, tho ei ti ve nau. A tawpna takin Samson kha thi tawmin a hung tho thar a. A lu an vaw kawl a, a sam an vaw kawl a, a lu chu kawl. Ana chu ei Bible Roreltuhai bung 15 tawp tieng chun. Chuongchun Samson chu a sam a hung sei nawk ta a ti. Kha sam samsei taka Lalpan a hmang a. Samson chun hieng hin a ṭawngṭai a, Aw Pathien, ka mi phuba hi mi lak tir la, Philistinhai laia hin thi tang ka tih. Khaw he, Philistinhai chu thi chil tang ka tih ti. Lungril lei to chawk chawkin Pathienin a hmang naw. Ban le ban kara ngir a, an man a ni kha te the. Tawma zuk nam lai tak kha ni Pathienin a hratna zuk leng nawk a. A dam laia thar nekin a thi tuma thar a tam le. Eini khawm aw, eini khawm. Ei samhai sei nawk ta sien la ka nuom. Tuta ṭumin a tawi chu tawi rei program zinga zan ei tawp el ding a. Amiruokchu lunghang ngawi ngawituhai, Lalpa lo beisei ngawi ngawituhai chu harhna an thaw an ta. Mawl khawm a hmin sa chu fang hman a ta. Lan uk fawmhai lo chu hmin hman naw ni. Vawizan ka zuk en cheu a, i uk fawm ding ei va tam em. Ei ro lai khawm i beram ro. Beram tak na lei thaw ta ding. Lai an sa khawm kel ro ro pa. 1918, 19. Kha laia an revival-a hla sak an hril a. Zan tieng an sak hi an khawvar zak a. An tawp thei naw a. A zinga zan tieng dar 3 fatuhai an suktawp an ti chu. Zan tieng dar 3 chen a chu bu khawm a ngai ta naw ni. Zuk thaw fawm thei. Kha laia revival hei mana an ziek ka ti. Mairal revival dam. Khasi rama revival tlung dam. Wales rama revival hung suokin. Wales rama revival hi a te a tawi em em a nih. Finney revival hai kha chu sei deu. John Wesley revival dam chu sawt a aw hoi. Ana chu ei dinga, he kan rama revival kha hi lawm lawm a. Ei ram le Khasi ram le Serkawn khuo chena missionary a, thingkawn missionary hung thlung el an ngai ti chun. A te na he kan an lo. An thil maksan hai kha a ropui e. An revival khawm kha, simna khawm chu ropui. Amiruokchu, ei ram rama revival le hma Khasi ram chen le, Mizoram chena. So, Sekhumei ti so, Hrangchalkawn Lunglei zuk lutna ding so, Hrangchalkawn so, Hrangchalhai umna. Mizo le Indo a an insuok a, Sekhumei ti so, Hrangchalhai an sie an tlung a. Kei kum 93 hlan chu lai hmuna thu ka va hril ta. Sekhumei revival dam kha lo lo ma ropui Mizoram revival. Lak. An suol maksan dungzuiin revival kha lo thleng. Amen. Sekhumei saw, khawmpui fe hai. ngam lovin, an khawmpui fe chu hlawsak an inti em em a, in va lut khawm chu an inzak an inti. Beidawng takin an ṭawngṭai a, an khawmpui hun ṭhin beidawng ta lo, hlawsak an inti hai. Chutaka an ṭawngṭai a, Sethlun khaw kawla chun 1970 khan revival. Mizorama biekin an bawlna hmasa tak chu Sethlun khaw chu. Chuleiin chun nuomtu khawmin Mizoram hi, tin Mizoram chawng chawng chun an um dai ang ti khawma, India ram Kristien a chu Mizoram in thei naw a san chu Lalpa Thlarau an umpui, Pathien pa hi. Pathien Thlarau an um pawl hai chu Pathien an ngai a nih. Eini khawm unau ni ta, Pathien ei ngai mawi. Ei zuk bikna ni lo. Eini kohran a ni chu Pathien Thlarau kohran a nih. Eini ram hung fe ta hai kai. An nuom naw ni. Ei ngai em em. Chu Thlarau Thienghlimin a hung pawl nawna ding chun, aw Zion-a um tho la, har ro, ṭhung ro ti. Tuta ṭum khawmin ei umna hmuna inthawkin tho nawk tum ei tiu a. Lalpa Thlarau pawla chang thar dingin ei reng tiu a. Lalpa Thlarau pawla chang thar dingin ei reng tharin Lalpan mal mi sawm seng raw se.